Si sufres bruxismo, guarda este vídeo porque este masaje es para ti. Recuerda siempre hidratar tu piel con un poco de aceite antes de masajearla. Con una serie de ejercicios y masajes específicos puedes relajar los músculos faciales y liberar tensión acumulada. Realiza este masaje antes de ir a dormir. Repítelo tantas veces lo necesites. Dale a tu rostro su merecido descanso. Chao.